Jewe akamo notera abana bashobora kuja gutamba, nobabwira ko muri club, bivanye na club urimo, bivanye n'ukuntu bikunda club, vraiment iraryoshe iyo ufise umuyobozi nyene asi icyo abamariye muri club. Iyo uronse nk'akazi, ntiwoca ukitesha ngo kajya karimwo amahera make. Uraraba ko ukuramo n'makeya, ukuramo ibintu ushoboye kuriha. Rero CV yanje, je nakina umupira muri za Prince Louis, za Tanganyika, za Atletico muri première division, kandi nashoboye guserukira n'igihugu mu nkino zabereye kure muri Brazil, mu gihugu novuga yuko kiri kure cyane ku isi. Mu ncamake. Jewe mbaye umuyobozi, mbaye minisitiri, nuko icambere kwanza no kwihutira nuko muri sport no muri culture, nuko noshiramo ingufu cyane kugira kwanza kuva mu bana gushika mu bakuze, bakaronka agaciro, bakareba ko bashoboye, nabo nyene bakariwa nkuko mu bindi bihugu biba. Reka ndakuramutse nshuti mugenzi udahengesha kudukurikirana. Turi Miro TV 257. Ndakubwira ko hahezagiwe cyane wowe udasiba gukurikirana impano z'Abarundi, na cyane cyane ko uri umupatriote. Turakundana rero, Abarundi dukwiye gushigikirana. Nico gituma nama nabivuze yuko nta rindi terambere atari ko twogira umutima mwiza wo gufatana mu mugongo. Yes, nibaza n'abantu benshi bafise amakenga, batavyemera neza yuko sport ngaha mu Burundi ishobora gutunga umuntu. Kubera iki idashobora kumutunga? Kubera ko umenga ntituvyizera, kandi mu bindi bihugu tuzi abantu benshi babayeho cyane neza, eka mbere batumye n'abandi bantu ibihumbi babaho kubera ukuguru kwabo ko gutera umupira gusa, football. Aha mu Burundi kubera iki bitokunda? Turi mu Kibenga rero, kuri terrain ya football, aho twagendeye abana bariko barakina umupira, abana ubona yuko bashoboye cyane kandi ari abana bakiri bato. Mbega abo bana bariko bakina kubera iki? Umupira bariko bawukurikirana kugira uzubashikane hehe? Mbega inspiration bayikura hehe? Mbega uburyo bwo kugira banakine bimeze gute? Abo bana ubuzima bwabo bumeze gute? Nibo nashatse tuyage rero. Hari abana twabonye bakina umupira neza cyane, n'akana gatoyi batubwiye yuko ari n'agakapitene. Reka tuyage. Umeze gute? C'est bien. Urakomeye? Yego. Amazina yawe witwa nde? Byizigiro Arno. Vyizigiro Arno. Ukina muri ekipe yitwa gute? Authentique FC. Authentique FC, kandi uri umukapitene. Twabonye ukina neza. Arno, watanguye gukina umupira ryari? Haizi imyaka ingana gute canke amezi? Araheze imyaka 2. Imyaka 2 uriko urakina. Ufise imyaka ingahe? 12. Ufise imyaka 12. Watanguye gukina ufise imyaka 10. Eh. Arno, twabonye ukina neza. Mbega watanguye gukina umupira ari ukubikunda gusa, cyangwa wari ufise umuntu atuma ukina? Wigiye kuri inde? Ninde yakwinspira wabonye yuko ushobora gukandagiza ikirenge mu ciwe? Nigiye umupira kuri mukuru wanjye. Mukuru wawe yitwa gute? Mugisha Trésor. Nta wundi muje yoba kwinspira mu Burundi canke hanze? Mu Burundi. Fiston Abdurazak. Fiston Abdulazak. Twabonye uri n'umwataka mwiza cyane, ngira abantu baraza kwibona no kuri écran. Uri umwataka mwiza, ati aba inspiré par Fiston Abdulazak. Mu bakinira hanze nabo, ninde yoba kwinspira cyane, Arnaud? Jordi Alba. Kabisa. Arnaud, umuntu wese mu kigira atangura ikintu aba afise intego. Wewe wiyumvira yuko ushaka kuzogera he muri uyu mupira wawe ukina? Uno mupira nkina, nkeneye kuzotera imbere. Kuzotera imbere. Nteze imbere n'abavyeyi banje bampaye umwanya wo kuwukina. Kabisa. Urashimira bande? Iyi ekipe mufashwa na bande? Bimeze gute? Turafashwa na perezida wacu. Yitwa nde? Abduri. Hari uwundi mupeti nawe nyene ngo ni umukapitene wa ekipe, araza kuyitubwira gute. Sawa. Urakomeye? Eh. Witwa nde? Girubuntu Prince. Gira ubuntu Prince. Prince, ni sawa? Eh, ni sawa. Kubera ko ukina neza agapira ga Prince, uri inzobere, watanguye kera? Che. Eh. Si kera cyane. Nagira watanguye kugakina ukiri mu nda kwa mama nyene ubwo tere. Si kera cyane. Haize imyaka ingahe uriko urakina umupira? Ni nyene uyu mwaka niho nkitangura. Kukina neza none. Eh, ni kubera coach ibyo anyigisha. Wowe vuba bazokugura mu ntamba mu rugamba. Byoshika. Ufise icyizere icyahe yuko uzogera kure kubera umupira w'amaguru ukina ga Prince? Che, cyo no kwizera. Ndaraba nk'ingene abandi bagiye baratera imbere. Nanje ngaca ngerageza ngashiramwo inguvu kugira nanje nzotere imbere nkuko nyene. Ninde urabirako mu bantu bateye imbere uvuga uti: "Jewe nshaka kuzoba nka naka canke ndamurenge"? Ondabirako ushobora kuraba aya minsi Selemani, ngene football yamutejeje imbere, barashobora kwifasha mu buzima. Kabisa, nawe ushaka kuzifasha mu buzima kubera football. Ni igiki wotera kamo leta canke abandi bakunzi b'umupira w'amaguru, na cyane cyane abana bakiri batoya? Ikintu nababwiye ni uko bamenya yuko umupira ufasha, ushobora gufasha umuntu ukamutunga mu buzima bwiwe. N'umubiri wiwe ukama wubatse neza, ha? Nta bugwara kubera sport ni nziza. Kabisa, tugushimire cyane, Prince. Mbe hajya wiga mu wa kangahe, Prince? Jewe ngiye neuvième. Kabisa, uri umugabo. Imyaka ingahe ufise? Jewe c'est 13. Okay, imyaka 13. Prince, umupira afise icyizere yuko uzomushikana kure, ashobore nawe gutunga umuryango, atunge imbere n'abandi babeho kubera we, kubera ukuguru kwiwe ko gutera umupira w'amaguru. Yes, tubashimire cyane. Rero mu kanya turashobora kuyaga n'abareze aba bana babarereye muri iyi sport, umupira w'amaguru, kandi bakagira icyizere cyane ko bazoshika kure kubera umupira bakina. Mbega ni bande? Ni mu kanya. Ego rero, mwamaze kuvyumva, ni association du tournoi de football iriko irafashwa na zone Kinindo. Abana batoyi mwabonye yuko twayaze n'ingene bakina umupira neza cyane, bafite icyizere yuko umupira w'amaguru ushobora kuzobabeshaho naho batera kamo. Murabona yuko banateye akamo abandi bana badakunda umupira w'amaguru cyangwa bavyipfuza muga ata cyizere bafite yuko ushobora kubabeshaho, yuko nabo bategerezwa kuwukina nk'ubuzima muri kazoza, bikagenda neza cyane. Rero abo bana ntibishigikiye, barafise ababankadra, barafise novuga ababaraba misi yose, babaha novuga na experience kugira nabo bazoshike kure. Mbega abo babaraba ni bande? Bo baba bafise CV imeze gute? Bafise amateka ayahe muri uwo mupira w'amaguru? Nashoboye rero kuba natewe iteka na Vianney Ndiho ku bwayo, dusanzwe tuzi ku izina rya Zuma. Ndakuramutse cyane, chef. Ndabaramukije. Zuma, nibaze yuko nta birefu twamaze kubona yuko ugwaruka murarureze neza, umupira w'amaguru ni bon, biko bigenda neza. Zuma, kubera iki ibi bintu mwabitunganije? Kubera iki mwama umenga murafise akantu mwisangije abantu baba batamenyereye, ugasanga ni ibintu mushyiramo umwete cyane? Muba mufise ihangira iryahe? Murakoze. Murazi yuko twebwe kuva kera twakuze dukina umupira gushika n'ubu. Rero nuko twaciye twicara, twashatse gufasha urundi rwaruka, gufasha abandi abana mu mpano zabo gusa, kiretse muri football, athlétisme, gutamba, umwe wese mu mpano yiwe, kugira dushobore kumuhankadira, kumutera intege, kumubwira yuko ashobora gushika nawe nyene kure. Hari abantu benshi bazi iryo zina rya Zuma, ariko hariho n'abaca bibaza: none Zuma afise experience nyabaki muri ivyo byose afasha abo bana? Ugerageje kuvuga, Zuma ninde? Mbo mu ncamake, Zuma navuga yuko ngize gucagagura, nuko Zuma ari warongoye association du tournoi de football et culturel muri zone Kinindo. Rero turagerageza mu ncamake kwankadra abana, abajene baba muri komine ya Muha, kugira mu myaka 5, mu myaka 10, kugira umwana azoserukire kwanza zone avamwo, aserukire komine, aserukire intara, aserukire n'igihugu, aserukire aje mu karere, ashe no kuja mu makungu. Rero CV yanje, je narakina umupira muri za Prince Louis, za Tanganyika, za Atletico muri première division, kandi nashoboye guserukira n'igihugu mu nkino zabereye kure muri Brazil, mu gihugu novuga yuko kiri kure cyane ku isi. Kandi muri ico gihe twarashe guserukira neza igihugu, turata idarapo ry'u Burundi riramanikwa, turonka ikibanza ca kabiri. Rero novuga yuko mu bijanye n'umupira twabikinye, kandi n'ubu two turafasha urundi rwaruka aho twishikanye, nabo nyene bashobora kuhashika kandi bashe no kurenza yaho twageze. Bo je agatima keza nuko kwanza igihe naserukira Burundi mu makungu, niho nabonye yuko abana benshi babitaho cyane. Niho rero ngarutse ino nanjye naciye mvuga ati: "Reka mfashe urundi rwaruka, ndabamenyereze." Bamotive, ndabwire yuko nabo nyene bashobora gushika kure. Niho novuga yuko ico gihe nagiye hariya ariho nabaye touché mu mutima. Mbonye ingene hari ama académies, hari bashigikiye abana, niho naje nce mvuga ati reka nanjye mu gihugu ciwanje nshobore gushigikira abana. None ubuzima yarakukurutse, ntagikina umupira w'amaguru canke no gufasha aba bana gusa nivyo ari yangaje navyo? Jewe novuga yuko nsa n'uwakukurutse, kandi urumva ntidufasha n'abana gusa, abakobwa turabafasha nyine bakina umupira, ni même chose n'abakuze turabafasha, tukorganiza ama tournois bakaboneka, ariko cyane cyane dufasha no kumva bose muri cadre yose turabafasha. Vision dufise abigeme, urabona yuko muri gihugu cyacu cy'u Burundi abakobwa ntibakunda kwitaho ibintu by'inkino. Rero twatanguye kwanza muri football n'ibintu by'intambo. Rero muri football, ndavye nko muri komine yacu nta bantu dufise baduserukira muri équipe nationale, kandi tugiye kuraba ntibabikunda. Ariko tumaze gushiraho ama équipes, abakobwa bagaca babona bagenzi babo bariko barabizamwo, nabo nyene barabiruhurumbira bakabizamwo. Ariko atabihari nabo nyene ntibaba motivés. Niyo mpamvu rero twashatse gushiraho ama équipes, kandi ubu tugeze ku ma équipes kuri atanu. Urumva ko turatera intambwe. Association du tournoi de football et culture, uriko uraraba iyo association irimwo la jeunesse. Football ni sport, culture nako karanga kacu. Ubwo nta target ufise yuko bazohava bakugira umushikiranganji w'ugwaruka, inkino n'imico kama, ku byose birimo? Urumva niyo vision dufise. Urabona yuko turugwaruka two turakora, two turafasha igihugu gukora. Urumva natwe niyo two turaja, kandi ntuzo hakorokera, bisaba ahantu uba waraciye. Yeah, CV nziza muri ivyo CV vyose. nziza uba warakoze. Urumva dushobora no kutaba ministre de la jeunesse, tukaba umu assistant. Umu assistant cyangwa utwara fédération, ariko mba bitangurira mu ntango. Ariko nk'ubu Imana irabikoze, Vianney Ndiho ku bwayo Zuma, Imana irabikoze arabaye ministre de la jeunesse, sport et culture, ubu vyifatamwo gute mu Jewe ncamake? Mbaye umuyobozi, mbaye minisitiri, nuko icya mbere kwanza ni ukwihutira nuko muri sport no muri culture noshiramo ingufu cyane, kugira kwanza kuva mu bana gushika mu bakuze, bakaronka agaciro, bakabona ko bashoboye, nabo nyene bakariwa nkuko mu bindi bihugu biba, bakavyishimira kurya bavuga ati je ngiye kw'ishure kwiga kugira nze ndonke ubuzima. Nabo nyene bakumva yuko bagiye muri iyo sport, bagiye muri athlétisme, bagiye muri byo gutamba, ariko nabo naho nyene bashobora kuharonkera ubuzima. Zuma, umuntu arafise ingene atangura ikintu, akagira aho ageze, akagira na vision, akaraba ati muri kazoza ndabona yuko atagihindutse ibintu bizoba bimeze uko, bivanye n'uko Imana igenda iramfasha mu buzima bwa misi yose. Zuma ikirore ciwe ni icyahe? Turi Mirror TV 257, donc ni television novuga yuko yubakiye kuri kazoza cyane cyane, umuntu vision abona imbere yiwe. Ikirore ca Zuma ni icyahe nko mu mwaka umwe uri imbere? Je ikirore canje mu mwaka umwe uri imbere cyangwa mu myaka 2 iri imbere ni uko kwanza abajene bose tuko turakorana bazoba bateye intambwe, babonye yuko muri cadre umwe wese arimo yateye imbere kandi ku rugero rushimishije. Kandi natwe kuri vision dufise ni uko dushaka kuzotera imbere, kandi twifuza abantu badushigikiye kugira natwe dushobore gushigikira urwo rundi rwaruka. Sinkunda kubaza cyane ngo intambamye umuntu ahura nazo muri ibi canke biriya bariko arakora, mugabo turazi neza yuko n'imiburiburi nka 97% iyo umuntu ariko arakora ikintu ntigera abura intambamyi. Izo ntambamyi ziriho, nibaza ntihabuze n'ibimeze neza, mukabona ama résultats meza, mukaryoherwa muri ibi murimwo. Ariko akamo muri rusange, bivanye n'ingene muriko murakora, akamo mwotera leta, abadutwara, canke na cane cyane ubwo rwaruka mukorana, ko bari akahe, Zuma? Je akamu ka mbere kwanza ntera umuntu uwo ari we wese ariko aratubona, canke leta canke uwigenga, ni uko kwanza boshigikira abo bajene bafise impano, bafise. Uburongozi, leadership, bariko barafasha abandi, bakabashigikira mu bishoboka ibyo ari byo byose, kubahanura, kubereka ingene bogenda, no mu buryo. Urazi yuko ibintu bene ibi bisaba uburyo, bakabashigikira. Hama kubera babashigikiye niho n'Uburundi buza ko buratera imbere. Tugushimire cyane, Zuma. Murakoze cyane, natwe turabashimiye kubona mwatugendeye. Ni ukuri ni byiza cyane. Uwo mutima mufise ntimuwugire kuri twebwe gusa, nkuko mwitwa icirore, mubandanye n'ahandi hose mu ntara hagati. Twe bidukora si twebwe twenyene, mu gihugu abantu benshi babikora ariko bataronka aka karyo. Rero nobasaba yuko na mwebwe mwoteye iyo ntambuko mukabashikira. Imana ibandanye ishyira ukuboko mu bikorwa byanyu mukora. Murakoze namwe. Murakoze. Okay.